Биһиги буоллаана Ленинград блокадаттан босхоломмут 77 сылыгар анааммыт туох иһитиннэри оҥороорубут бу Ленинград диэн тугу альбому ороотубут. Бороон бараммыт арай бу маннык арыйан көрбүппүт бу боростуой от руки хурук сылдьар. Ол хуругу өйдөөн аахпыппыт буоллаана пионером Кентийской восьмилетней школы поздравляю с днем с 50-летним летием советских вооруженных сил. Желаю вам быть дружными, любознательными, старательными и хорошо учиться. Летчик-истребитель, участник Великой Отечественной войны с 1943 по 9 мая 1945 года Герой Советского Союза диэн илии баттааһыннаах, фамилията сылдьар илии баттааһыннаах 16 02 68 сыл диэн. Ону биһи манна бу музей үлэһиттэрэ буоламмыт фамилиятын ааҕа сатаатыбыт. Ону үс араас версия таххан кэллэ, чуолкай биир версия таххыбат. Ол иһин биһи Инстаграм, музейбит Инстаграм страницатыгар таһаардыбыт бу суругу уонна бу хаҕанааҥҥы пионердар ким эмэ өйдүүгүт дуо бу Советский Союз геройа кэлэ сылдьыбытын игин диэн ыйыталаһыы буолла уонна эбэтэр бу фамилиятын биһиэхэ ким диэн ааҕаҕыт эһиги диэммит маннык таһаардыбыт. Куйаар ситимигэр дьон-сэргэ тутатына интэриэһиргээн, биир күн иһигэр олус элбэх хоруй кэлбитэ. Ордук эдэр өттө интэриниэттэн Сэбиэскэй Сойуус дьоруойун аатын-суолун, олоҕун туһунан элбэх иһитиннэриини булан ыыппыттара. Чуолкай Сергей Павлович Шпуняков буоларын туһунан Инстаграм сирэйигэр киэҥ кэпсэтии тахсыбыта. Эдэр ыччаттар сүрдээн интириэһиргээтилэр, биһонтон наһаа үөрдүбүт, холобур Инстаграмы. Эдэр ыччат сүрдээн көрдө уонна уже эбиэт кэннэ көрбүппүт биһиэхэ була поисковикка уже көрдөөбүттэр, биографиятын булбуттар, аатын уолун ыыппыттар. Онно чуолкай кини эбит диэн кэпсэтии бөҕөтө буолбут. Ол кинилэр үлэлэрин түмүгүнэн буоллааны биһиги бу Шпуняк, Шпуняков Сергей Павлович диэн киһини булан ыллыбыт геройу. Бу киһи буоллаана биографиятын аахпыппыт кирдик 43 сылтан сэриигэ барбыт эбит. Кини манна бу хуруйбут 43 диэн. Онно служил в Якутии диэннээх эбит. Онон кини бу чопчу кини буолар эбит диэн быһаардыбыт. Великий Новгородка төрөөбүт киһи эбит. Кожедубтаа кытта биир полкаҕа аатырбыт полка улууспалаабыт летчик-истребитель эбит. Ону буламмыт үөрдүбүт-көттүбүт. Уонна буоллааны бу халгыы эмиэ били чинчийэр үлэлэр бара сылдьаллар. Холобура, бу хакхириэр кини ханна улууспалаабытай уонна чахчы бу кэнтиккэ кэлэ сылдьыбыт дуу, эбэтэр по переписке дуу диэн тоҕо диэтэххэ, ол саҕанааҥы пионердартан туох ыйыталаспыппыт. Ол музейбытыгар Ленинский Ленинская комната диэн баар этэ дииллэр бары. Ол онно биһиги араас куорат пионердарын кытта хуруйсар этибит, онно экспонаттарынан атастаһар этибит дииллэр. Онон хуруйсубут киһибит буолуон сөп биһи онно араас дьону кытта кэлэ сылдьыбытын өйдөөбөппүт дииллэр. Ону тоҕо диэтэххэ бу музейбыт тэриллиитин туһунан бастакы альбомҥа холобура Сэбиэскэй Союз геройа Федор Охлопков кэлэ сылдьыбытын туһунан хаартыската баар. Кинини почетный пионерга ылбыттарын бары, бары өйдүүллэр. Хаалты сиилэн ыыппыттарын, холобур, ол саҕанаҕа 68 сыллаах пионердар өйдүүллэр. Буковскай кэлэ сылдьыбытын туһунан, Хахариев кэлэ сылдьыбытын туһунан эмиэ бары билэллэр, ол туһунан үлэ бөҕөтө барбыт эбиссэ. Онтон бу киһини отой ол ким да өйдөөбөт кэлэ сылдьыбытын. Ону буоллаҕына Вооруженные силы биоһун сыллаа юбилейыгар баҕар киди военкомат чэччитинэн кэлэн аҕыйах мүнүүтэ кэлэн сылдьыбыт буолан эмиэ хэп курдук холобура хахириэр хулуспалаабыт буоллаҕына онтон туох бу Буковскай биографиятын аахтахха кини үрдээн пионердары кытта хайыыр эбит пионерскай лааҕырга игин тугу летнай туохтар игин ыытар эбит кулууптары тэрийэн онон пионердары кытта үрдээн эмиэ үлэлэһэр эбит бу киһи запаска таххан баран. Онон бу Советский Союз геройа бу Үөһээ Бүлүү кэнтигин пионердарын кытта бу үчүгэй баатык альбом бэлэхтээбитэ. Үрдээх бу альбом бэйэтэ эмиэ туһунан туох ураты эксклюзивнай өтө ураты аҕыйах ахсааннаах тиражка таххыбыт альбом. Бу 68 сыллааҕы хаартыскалар диэтэххэ качестволара төһө да черно-белайын иһин сүрдээх үчүгэй баҕайылар холобура. Ураты баҕайы альбом. Онон ити биир бу подпись сүрдээх элбэх киһини хамсатта уонна кимин главное биллибит диэммит үөрэн турабыт. Бу манна буоллаҕына Ленинград куорат историята туох 1917 революцияттан саҕалаан холобура бу ол 68 сылга дылы хайдыыта олоҕо көстөр. Онон буолааны били. Билиҥҥи Санкт-Петербурга баран киһи билимээни көрбөт хаартыскалара бааллар холобура. Ленин этиититтэн революцияттан саҕаланар. Уонна бу хаамантан блокадаҕа ити сүрдээх элбэх туох бэриллибит. Блокадаттан босхолонааһын сэрии бириэмэтигэр Ленинград олоҕо уонна сэрии кэнниттэн хайдах хайдан били восстановись гынан хайаабытын туһунан. Холобура, эми уникальный бэйэтэ уникальный экспонат. Үөрэппиппит холобура үрдээх Великий Новгород буолла билигин. Ол онно буоллаан 2014 сылтан саҕалаан кини аатынан от мэтириэтэ иилиллибит автобус сүүрэ сылдьар эбит. Төрөөбүт дэриэбинэтигэр школата кини аатын сүгэрэбит. Новгород куоракка бээтигэр 14 школа кини аатын сүгэрэбит уонна кини аатынан уулуссалар бааллар эбит сүрдээх человек легенда эбит гынан баран бэйэтэ бу 2004 сылга өлбүт онно скромный баай киһи эбит даже ол били биир хостоох квартира скромно олорон хайаабыта диллэр өлбүтэ диллэр онно ол ити бу хахаригар служил диэн биир эрэ служил Якутия диэн онно Тоскай полигоҥҥа 55 сылтан холобура 10 сыл онно командиром полка Сулууспалаабыт ол туһунан туох да суох засекречено. Ол иһин кыайан холобура билбэт эбиккин. Уол, кыыс оҕолордоох эбит. Ону олор буолаана холобура бу кыыһа архивнай докуменнары хаартыскалары таһаарбытын ити интернеттэн көрбүппүт. Ону будущем холобура кинини кытта сибээстэһэн бу хахаһиригэр төһөр буолбутун, ханна сулууспалаабытын эмиэ ыйыталаһыахпытын, билсиэхпит диэммит холобура ити былаанныыбыт. Музей үлэһиттэрэ билигин Сергей Павлович чахчы Кэнтиккэ кэлэ сылдьыбытын эбэтэр оччотооҕу пионер оҕолору кытта сурук нөҥүө билсэн, Ленинград диэн аҕыйах ахсаанынан тахсыбыт альбому Кэнтик оскуолатыгар бэлэх ыыппыт буолуон сөбүн чопчулуур үлэни ыыталлар. Онон бу устуоруйаны үөрэтии салҕанар. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.